Hukum wad itu yang berkaitan dengan kejadiannya, hukum taklif itu berkaitan dengan penugasannya. Maka setiap takdir mengandung perintah dan larangan. Sekaligus takdir itu sendiri adalah anugerah Allah. Maksudnya gini, kowe ditakdir menangi jam 5 esok, kowe diperintah sholat subuh. Kowe ditakdir jadi wong pinter, kowe diperintah mulang. Sampai kowe ditakdir jadi wong maksiat, kowe diperintah kon taubat. Pangaran sore batu satine karena mapan mune. Ternyata menungso mbek malaikat iki menang menungso. Menungso itu karena Allah diberi pilihan dan peluang untuk memilih sendiri. Walaupun alat untuk memilih Allah yang memberi, cara memilih yang baik juga Allah yang menunjukkan. Nah sekarang bagaimana, tinggal kamu sekarang wong sing kon milih kowe dhewe. Tetapi itu semua tidak akan fungsi kalau tidak ada hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi walaupun akal diberi, kemungkinan disuruh milih diberi, berita tentang cara memilih diberikan, tetapi masih ada satu hal lagi, apa? Hidayah dan taufik, pendampingan dan bimbingan itu. Sehingga khusus untuk manusia ada istilah yang namanya taklif, apa? Sehingga diarani mukallaf. Mukallaf orang yang diberi batasan, diberi penugasan, tetapi harus diingat bahwa itu semua bukan pemaksaan dan pembatasan, tapi dalam rangka peningkatan nilaimu. Jadi dikai tugas karo Allah itu ora kok Allah butuh mboke wangi, tapi kowe dikai tugas iku maknane kowe diangkat derajatmu ngungkuli iblis, ngungkuli malaikat. Jadi ini apa namanya yang dimaksud gholabani itu tadi. Berarti secara tampilan qada qadar Allah itu secara tampilan ada dua saluran. Yang pertama qada qadar yang bersifat paten, memaksa. Contohnya apa? Kayak dene lara, mati, lairno, dan kejadian-kejadian alam semuanya ini sama sekali tidak ada pilihan. Kowe ora iso lho milih dhewe. Dina iki dirubah. Srengenge metune jam 09.00. Ora iso ya wis. Gelem gak gelem pakete kok Gusti Allah yang ngono kuwi. Tapi lek soal taklif, soal penugasan itu Allah membebaskan kamu. Kowe iso milih antarane kemulan ning selimut karo budal wudu. Itu kedua-duanya diberi peluang untuk mungkin. Tapi lek memindah srengenge iki ben muncul jam 09.00 ora iso. Jadi Allah itu sudah menentukan apa yang muncul, baik yang muncul itu berupa sesuatu kejadian maupun yang muncul itu suatu penugasan. Dan ini oleh ulama usul fikih disebut ilmu hukum wad'i dan hukum taklifi. Hukum wad itu yang berkaitan dengan kejadiannya, hukum taklif itu berkaitan dengan penugasannya. Maka setiap takdir mengandung perintah dan larangan. Sekaligus takdir itu sendiri adalah anugerah Allah. Maksudnya gini, kowe ditakdir menangi jam 5 esok, kowe diperintah sholat subuh. Kowe ditakdir jadi wong pinter, kowe diperintah mulang. Sampai kowe ditakdir jadi wong maksiat, kowe diperintah kon taubat. Jadi takdir itu tidak berhenti di situ saja.
takdir itu mesti ada kelanjutannya. Ya, ada kelanjutannya apa? Itu tadi mesti ada perintah, ada iktidho. Iktidho itu keharusan. Iktidho itu keharusan. Jadi lek kowe ditakdir menangi tanggal 1 Ramadan, maka kamu diperintah puasa. Lek kowe ditakdir apa jenenge loro, maka kamu diperintah untuk qanaah, nrimo, sabar. Lek kowe ditakdir dadi wong sing nikmat, wong nampa nikmat, kowe diperintah syukur. Setiap takdir muncul perintah dan larangan. Lek kowe ditakdir ngadepi celeng, kowe dilarang untuk mangan daging celeng. Ora kok pancen sing ana iki sing tak mangan ora oleh ngono. Jadi ada perintah untuk menghindar, ada perintah untuk menjalani. Dan itu memaksa memang. Dipaksa, nek kowe ora dipaksa ya ora budal. Jadi Allah itu menghendaki kamu masuk surga, tapi aneh kowe iki dipaksa. Nah, wes. Tetapi berhadapan itu semua ada yang namanya penahanan, tertahan. Apa itu? Yang menahan manusia seringkali berkaitan dengan apa? Hawa nafsu. Jadi yang dimaksud tertahan itu gimana sih? Koyok wong perang terus kecekel musuh ngono. Umpamane yo nafsu karo setan ki musuh ya. Kanjeng Nabi lek dawuh ada aduika mabaina jambaika. Musuhmu sing paling musuh tenanan ku yo nafsumu dhewe kuwi. Kuwi sing nafsu, lek sing setan Gusti Allah dawuh inna syaitana lakum aduwwum mubin. Pancen musuh, jenenge musuh ki yo mesti pengen ngalahno musuhe ngono. Sampai menahan. Di sini sebenarnya penahanan yang dikeluhkan oleh Syekh Ibnu Athaillah, yang dipakai alasan di hadapan Allah untuk tidak mampu beribadah, itu sebenarnya hanya yaitu terjebaknya manusia di dalam tahanan syahwat yang bersifat hawa nafsu itu, dan kodoknya Allah, yang mana kodoknya Allah itu pasti terjadi ya, yang mana kedua-duanya bisa menahan apa? Bisa menahan keinginan manusia sendiri untuk beribadah. Itu menunjukkan kelemahan diri. Hati-hati, itu bukan untuk alasan tidak beribadah, tapi menunjukkan kelemahan diri, bahwa saya ya Allah, saya itu lemah, apalagi berhadapan dengan qada qadar, apalagi berhadapan dengan apa? Dengan nafsu. Tapi saya nggak khawatir ya Allah, masih ada panjenengan. Nah ini loh maksudnya kuwi. Ora kaya kowe, lek kowe kan ora. Pancen ditakdir turu ya turu wae. Iku jenenge wong ora ngerti Allah, ngono to. Lha kowe turu wae apa kowe gak kenal lek Allah iso gawe kowe melek? Iso ora? Allah nyediani kekuatan dalam otakmu untuk menyerang ngantuk, itu ada nggak? Nah mengapa nggak kamu gunakan? Nah itu namanya sampai tidak paham anugerah Allah. Jadi ini hanya untuk landasan awal dua kata ini, apa tadi? Bahwa qada qadar mengalahkanku, bahwa hawa nafsu telah menahanku, itu sebenarnya hanya untuk pancatan untuk masuk kepada kekuasaan Allah. Semuanya saya tidak mampu untuk menanggulangi itu ya Allah, kecuali Engkau. Maka fansurni, ngono ta? Jadi wa antan nasirubi, Engkaulah yang akan menolong aku. Wa antan inggonmu piye? Nganggo alif apa nganggo ya? Nasir apa nasir? Nganggo ya? Nah berarti banget. Nah nganggo ya itu. Lek nasir itu hanya sekedar penolong ngono ae. Tapi lek nasir sangat-sangat mampu untuk menolong, sehingga tidak ada yang bisa menolong aku selain Engkau. Terus ngono. Cuma yang dimohon di sini jangan menolong aku saja, tetapi juga menolong orang lain karena aku. Coba gawe jawane, jadikanlah saya ini
engkau dah masuk dalam pertolonganmu untuk bisa menjalani perintahmu, sekaligus jadikanlah saya ini juga orang yang menjadi sarana pertolonganmu menolong orang lain. Nah, sarana ngomong yuk ngajak uang supaya apik. Bukan saya sendiri yang kau tolong untuk menjadi orang baik, tapi teman-temanku, masyarakatku juga sampean tolong untuk menjadi orang baik. Tetapi nek iso sing nulungi kula. Maksudnya alat untuk menolong mereka itu saya yang sampean pasang. Kongkon dakwah, kongkon ngaji, kongkon mulang, itu namanya nasirubi. Karena apa? Karena masuk di dalam suatu hadis, barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan itu sama dengan melakukan kebaikan itu sendiri. Man dalla ala khairin kafailihi. Orang yang memberi petunjuk kebaikan itu seperti orang yang menjalani kebaikan. Jadi lek sing mbok tujuane apik iki bocah sak pondok 100 ketepan kowe dadi pengurus sing ngobrak-obrak, kok bocah 100 gelem jamaah kabeh, maka kamu yang ngobrak-obrak itu dapat kiriman 100 pahala dari orang yang kamu ajak baik. Mulane ya aja wegah obrak-obrak kanca. Jadi lek wonge gelem oleh kiriman, lek ora gelem Allah sing arep memuliakan dirimu karena kamu sudah menjadi khalifatullah, menjadi wakil Allah untuk membangkitkan orang beribadah dalam rangka mendobrak kungkungan hawa nafsu itu tadi. Mergo hawa nafsu iku lek didobrak dhewe sing dobrak ora kuat. Tapi nek sing ngewangi sapa ya sing gugah sing anu. Iku biasanya terus iso kuat. Itu. Karena itulah kita harus belajar mengetahui posisi diri. Itu yang perlu dipahami. Bahwa kita ini sangat lemah, apalagi dikurungi kodok kodar, dikurungi nawa nafsu, dan itu ketentuan Allah juga. Maka tidak ada yang mampu merombak itu semua kecuali Allah. Jadi kalau boleh diterjemahkan dengan bahasa lain, ya Allah, pengetahuanmu tentang keharusanku dengan kodok kodar yang kau tentukan, kamu sudah tahu kalau saya manusia ini saya akan mewakili, saya mewakili manusia bahwa saya selalu diikat oleh syahwatku sendiri. Nah, itu realitas namanya. Maka tidak mungkin saya bisa mengalahkan takdirmu, saya juga tidak mungkin bisa lepas dari ikatan hawa nafsuku yang itu semua mendorong aku untuk tidak mampu menjalani perintah-perintahmu. Tetapi engkaulah yang akan menolong aku sehingga aku tidak perlu repot-repot untuk metenteng sendiri. Tolonglah aku ya Allah sehingga aku mampu memperbaiki diriku sendiri sekaligus menjadi penolong orang lain untuk memperbaikinya. Itu. Jadi antan nasiru li khatatan surani watan surabi, masih minta fadl lagi, wa aghnini bi fadlika hatta astagniya bika antolabi. Cukupkanlah aku ini dengan fadlmu sehingga saya tidak perlu mencari-cari apapun selain dirimu. Tidak perlu kula mboten usah nyuwun sampean paringi mawon sesuai kalih ilmu panjenengan. Maksudnya ngono lho. Kan wis ngomong kodok kodari kan ilmune Allah juga kan. Allah kan wis ngerti lek wong ki ngene wong lamun jenengan pun ngerti, jenengan sing pun kodok kodar nggih. Kula yakin jenengan saged maringi anugerah sing kula mboten usah nyuwun. Mergo lek disuwun dengan ilmu manusiawi, maka anugerah Allah menjadi kecil. Ya. Allah nyediani 1 triliun, kowe lek mau ngajone proposal 10 juta, ini kan juga kecilin proposalnya. Nah, jadi kadang-kadang proyek itu ya seperti itu. Sering tak contohno, ini ngomongnya fadol ya. Umpamanya enek panitia masjid, panitia rehab masjid,
nyusun proposal. Mergo ketepaan kuwi ketua panitiane iki biyen koncone Pak Jokowi nalika sekolah ning SMP pemene. Tahu bareng sekolah. Wis aku kenal iku biyen kancaku sekolah Pak Jokowi kuwi. Wis ngene gawe proposal bangun masjid aja ana Pak Jokowi ben oleh bantuan. Lah nyusun proposal jane wis digedhek-gedhekne jane. Apa-apane anggarane iki jane 500 juta wis cukup. Itu wis digedhekno dadi 3 miliar. Mboko pomongko dipending-pending karo Pak Jokowi separuh kok isih 1,5 miliar, isih luweh. Pikirane wong cilik kuwi. 3 miliar iki wis gede banget, mergo umplung masjid itu pendak sak Jumatan mek oleh 10.000, 15.000 ngono iku. Lah iku lek pengen oleh 3 miliar itu butuh Jumatan ping pira, ngono kan ya sawi. Nah ngene Pak Jokowi kan oleh 1,5 miliar kan lumayan. Pikirane ngono. Ternyata bangsa didelok karo Pak Jokowi. Apa ya mek 3 miliar ngono lho. Malah dimonone karo Pak Jokowi. Sampai bangun masjid ngene lho. Iku ning desa ndi lho kuwi ngono kok. Nganu teng Pembelang Jombang. Wah, kuwi aku tau ndek kenangan ning kono ngono. Biyen niku aku tahu kenal karo kiai-kiai ning Jombang iku anu wis ngene wis. Tak urusane wis, malah dihandle karo Pak Jokowi. Tak urusane wis. Rumangsane panitia iki mang tak urusane ngono kuwi. Mari ngono arep dibangun. Enggak, ternyata malah apa? Omah kiwa tengene calon masjid kuwi digusuri karo Pak Jokowi. Bingung lah malah lho. Njaluk sumbangan masjid 3 miliar malah omah-omah kiwa tengene masjid digusur piye to karo Pak Jokowi. Ternyata digusur itu untuk apa? Karena lahannya kurang luas. Mergo pinginane Pak Jokowi tidak hanya masjid, tapi nanti di sekitar masjid itu ada perguruan tinggi tingkat internasional yang akan mempelajari sejarah dunia Islam seluruh dunia yang dosennya dari dunia luar dan mahasiswa secara internasional. Itu butuh lahan tidak hanya 1 hektar, tapi butuh 500 hektar. Pokoknya itu ada perguruan tinggi ini, ada hotel, ada transportasi ini macam-macam. Anggarannya orang mek 3 miliar. Wis disediakan anggaran 2 triliun karo Pak Jokowi. Mulane yo kadang-kadang pemikiran wong cilik kuwi Gusti Allah digusur malah. Ya Allah, kula nyuwun bojo sing ayu wis. Bojo ayu paling yo gambarmu ae. Ayu menurut perkiraanmu kan ayu sing saiki iki ta. Arek endel, irunge bangir. Nek ngomong terus ambek mesam-mesem sithik-sithik ngene. Tapi sik ngentutan. Ayu ning donya ae. Gusti Allah menyediakan ayu sing sak benere ayu. Qasiratut tarfi khurun ain. Nah. Khurun ini itu apa ya? Khurun ini itu matanya itu sangat menarik. Tapi qasiratut tarfi gak jelalatan. Nyawang sak nyawang sing disawang seweneng, tapi nyawange ora nyawang sapa-sapa kono. Angel ngono kuwi ngono. Urung tau kesenggol sapa-sapa. Kuwi widodari. Lah nek ning donya lak mustakmal kabeh. Paling gak tau dicewoki mboke to. Tau dicewoki mboke, tau diambung wong lanang apa? Diambung wong lanang sing dudu bojone ngono. Ngamuk kowe. Bapake kok. Sing ngambung bapake dhewe tapi. Isih cilik biyen. Jadi sebenarnya ini bukan Syekh Ibnu Athaillah bukan membuat qada qadar dan nafsu itu sebagai alasan untuk gagal. Justru itu oleh Syekh Ibnu Athaillah dipakai jalan untuk masuk kepada fadlnya Allah. Aja salah paham kowe kok. Kowe mendhet ning dhuwur tok iki ora mbok terusne. Apa? Wis dipaksa karo qada-qadar, dihalangi karo hawa nafsu, ya wis rasa ibadah. Ngono nimu. Tapi Syekh Ibnu Athaillah kan ono teruse. Antan nasiru li. Engkau lah yang akan menolong aku. Mesti bisa karena engkau yang menolong aku. Oh, ngono.
lek sampai wis ditulungi kowe emoh wis sing dolim kowe dhewe. Wong sing nulungi wis ditekakno karo Gusti Allah. Sapa? Pitulungane Allah. Apa? Nek kowe lali lek iki jam 4 esuk, kowe lali lek iki waktu subuh, Allah wis mbuka wong tukang azan. Iku pitulungane Allah. Jadi kok njaluk pitulungan. Wis dikek pitulungan ora mbok tampa, ya. Wis mari ngono Allah wis masang wong sing tukang obrak-obrak. Ayo subuh iku pitulungane Allah. Aja banget kakek cangkem ngomong ae lho. Iku ngono kirimane Allah malah mbok cangkem-cangkemno piye lho. Kowe jare njaluk tulung, mergo kowe jare ditahan oleh qada qadar, ditahan oleh nafsu. Karo Allah ditulungi kowe malah ora nampa. Piye to iki ngono. Jadi itu bukan alasan yang dipakai untuk gagal amal, tetapi alasan untuk masuk kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Sampai yang terakhir itu tadi apa? Nah, wa aghnini bifadlika. Berilah aku kecukupan dengan anugerahmu sehingga saya tidak perlu meminta-minta lagi. Mergo anugerah ini salah satu intinya adalah pemberian sing tanpa njaluk, pemberian yang lebih dari keinginan. Iku jenenge fadl. Fadl iku isine loro. Ora usah njaluk diwehi, nomor loro sing diwehno kuwi melebihi kebutuhan. Jane wong iki jane upama dikai awak-awak tok ngene jane ya urip to. Urip ora? Iya, wong iki dikai awak ngene urip ora? Urip. Tapi nyapa kok butuh klambi barang. Klambi jane upama ora sah mbok nggo ya panggah urip to. Nah, itu namanya diberi yang lebih. Kapan iki tak contohne? Tak contohne wong iki jane lek ngletak. Ku sing dibutuhno area sak ambone geger. Nyapa kok dikai kasur. Sing ambane kasur luwe saka. Nah, luwe iku jenenge fadl. Luwe iku jenenge fadl. Ora mung dikai kasur, dikai kamar. Ora mung dikai kamar, dikai omah. Ya ora. Sajane omah iki butuhe lek kowe lek turu ben ora diganggu wong ngene ta. Iya jane nek trimo ngono ae jane digletakno ning pinggir ratan ngono ae wis cukup anggere wis dikai ngantuk nemen masih gletak ning pinggir ratan ora masalah. Tapi kan ngono kuwi gak sempurna. Allah memberi yang lebih, mesti lebih. Lebih. Oh isi dikai kamar, dikai omah, dikai pekarangan, dikai tonggo, terus dikai RT dikai RW, dikai lurah, dikai terus. Kuwi tujuane kowe lek turu ben ayem ngono tok. Nggerakne sakmene akeh iki. Itulah namanya fadl, pemberian yang lebih dari kebutuhan. Sajane kowe butuh mriki ya mengurip ngono tok ae, tapi Allah nyediani swarga, nyediani macam-macam, itu namanya fadl. Jadi Syekh Athaillah satu menyadari bahwa Allah mesti menolongnya, mesti menolong. Memang Allah berjanji apa? Mesti akan menolong, mencukupi. Allah menolong akan memberi petunjuk. Allah menolong akan memberi kegembiraan. Allah menolong, banyak sekali janji-janjinya Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah yang mencukupi, dan seterusnya dan seterusnya. Wallahu yudhaifu liman yasha. Allah akan melipat gandakan sekehendaknya Allah. Jadi bukan batasan manusiawi, tapi seluas keinginan Allah. Termasuk fadl ini tadi. Jadi munajat yang ini lek maca kudu sing komplit. Ya aja separuh dhuwur tok. Lek separuh dhuwur tok, qada qadar telah mengalahkan aku dan syahwat hawa nafsu telah menahan aku, maka saya nggak usah ngamal. Ngono lek kowe sing manani ngono ya. Karena ditakdir gak salat, karena dihalangi oleh nafsu, ya wis ora usah ngamal, ora iso. Ngono ta? Ora ngono, enek teruse. Nek kowe ora iso, kudu eling enek sing iso. Enek sing arep nulu sapa? Allah Subhanahu wa taala. Dan pertolongannya sudah disampaikan kepada kamu. Nah itu yang kamu harus cerdas. Pertolongannya apa? Dikai awak sehat. Sakjane lek kowe mikire bener, kowe bar turu suwengi, bar turu kejam
jam 10 sampai subuh itu mesti ini kan istirahatnya wis cukup. Kenapa umum kok diwalik? Isu-isu dek antong ini kan yo kualik to, padahal turu sing isu pirang menit apa mbok terus nih. Kowe ninggal salat subuh kuwi upama mbok turu, kuwi umanmu turu pirang menit. Paling ya setengah jam atau suwe-suwene sak jam. Iku wis nabrak kodok ya. Ya ta? Padahal karo Allah wis digawe 4 jam sak durunge. Mesine kan yo piye to? Mburu ngantuk sing mung sak jam, padahal wis digawe 4 kudune wis wareg poro. Lah tapi ikulah mulane jangan ragu-ragu, pertolongan Allah itu setiap saat mesti datang. Nanti di istilah yang lain itulah yang disebut nur. Nur itu setrume iman sing nyetrum ning ati sehingga menjadi power untuk terlepas dari kegagalan ibadah. Maka kalau disimpulkan secara mudah, sakjane ora enek wong gagal ibadah kira enek, sing ana pancen wong gelem gagal. Ya, wong gagal ibadah kira enek, sing enek wong gelem gagal. Wong alasan iku mau upama alasan kodok kodar, wong kodok kodar iku kuncine sing nyekel Allah ya. Nek sing nyekel Allah sing iso ngowahi apa? Allah. Di Allah wis membuka kesempatan yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah itu bisa menghapus keputusannya yang dikehendaki dan Allah bisa menetapkan apa yang dikehendaki. Jadi masih harus dikehendaki Allah dirubah ya oleh sing ngrubah kudu Gusti Allah, tapi nek kowe ra iso ngrubah. Mane wingi dongane Yesus Saban kan ngono. Jadi kita doa mudah-mudahan dipanjangkan umur, mudah-mudahan kemarin Yesus Saban panjang umur, terus diparingi rezeki. Upami jenengan di sini dongane upami panjenengan pun netepaken nek rezeki kula niki sithik, rezeki loki ngirit, jenengan busek mawon ganti sing jembar ngono. Lanten jenengan sing saged ganti, lek sing ganti kowe ora iso, tapi sing ganti Allah mesti iso. Maka yang perlu menjadi cermatan kita mengenai makalah ini, mengenai munajat ini adalah mengenai kekuatan kodok kodar. Kekuatan kodok kodar dan hambatan nafsu syahwat itu bukan alasan untuk gagal amal, karena sebenarnya ini digunakan untuk alasan memasuki pertolongan Allah dan fadlnya Allah. Senajan enek kodok kodar, senajan enek syahwat, tapi enek an-nasiru li sapa kuwi? Gusti Allah. Enek al-mutafaddil, pangeran sing maringi fadl iku Gusti Allah. Ya sudah, minta aja, minta pertolongan dan minta fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin itu dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Monggo kita akhiri dengan membaca doa Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwak wa bita'atika ma'syatik birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma bi hurmati nabiyyikal Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin wa bi hurmatil awliya'il muqarrabin wa bi hurmatil ustadi wal mursyidin wa bi hurmati sab'il mathani wal qur'anil azim. Nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kulli ya man lahu al-amru kulluh wa nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah an tabdiya bihim hawaijana wa tarfa'a bihim darajatina wa tasfiya bihim mardana wa tufarrija bihim humumana wa takshifa bihim humumana wa tuljima bihim husumana wa tuzima bihim a'da'ana wa tu'amira bihim biladana bil imani wal islami wa nikmah wa tarzuqana bihim husnul khatimah wa bi hurmatihim ikfina kulla talibin min khalqika yatlubuna bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah wa inna lakal hujjatal balighah wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha bi ghairi hisab. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma irhamna rahmatan tughnina